Ha along kaprek aphan kali do. APHLC pen konat ne Bihar along election kethurdun parjulong lo ma don marli atum, arjulongle ke di. APHLC asong pen ha Kerala election thurdun parjulongle lo lake. Karjulong ke dak Karbi Anglong pen lo. Pi apotlo athema dak akhei, dak alongle phelang aphan ansi mathachotlo. Nalo sini le mathai ta dak aphan lo, jopangthang le mathai ta dak apharman lo. Seta BJP atum pilo klem ke, Tuliram Ronghang akehai atum, ha Delhi election along ta campaign kedun pu dak Karbi Anglong Council atangka herek ponsi ha Delhi bang aphan kerapdun pu hadak campaign kedun. Kona ne kuti pho, kuti kep kona ne dak tangka kevardun. Ha Bodoland bethe matha, campaign kedun, tangka kevardun. Ha Nagaland, ha Mizoram, kona ne tangka kevardun. Anke dak abang ke mohet pi mungsangho thana teng pulo tangte, inut amek kechecharche abangphu aphan sika phokep pen ake-ongpi un-edet. Seta ha Delhi an bang ha komat amonit aphan aphu ta kali, api ta kali. Ha bang aphan kerapdunji, election ahut kerapdunji aphan abang ke inut nut si rot ahem, langsong kangja rot ahem achethabi aphan inut nut si kalo kedam suri ingkoi bak, kevang suri ingkoi bak, inut nut si suri phlikep suri phokep, kecho kejun kedo kethak akaprek lang. Lapen hadak campaign ahut tangka kevar le kaprek lang. Jo, kachini nangji abang ke BJP lapen Congress pu asong ke lake Karbi Anglong aphan si mathachotji pu atum kalilo lake. Hala helo kachini nangji abang, lasi dak arat atum lahini ke pharthek pame nangpo. Karbi Anglong aphan mathachot asong ma, ma kaprek kaprek aphan kamatha party ma labang chini nangpo. Si neli pulo, mohet apin pulo dak. Hala pu ni, Nijang Karbi Anglong nathu tumi tumi dik het hur kechodut hala, komatne Dimasa ahem alongle, komatne Bihari atum kepet dam pu, noke nopak pen pipini kechor dam arong dolo. Halaso alam kilo. Non Daniel Langthasa pu non alangli ta lata regional party hala dak amahang apathek asong lo. Apotsi alangli ke chedan haidetlo. Kopilo chedan hai abang ke, ladak nangphusar, nangphisar atum ta daksi amahang thek ma pu abang arju haidetlo. Pi apotlo athema Daniel Langthasa kehai abang ta ha along kaprek kaprek adim kamathadunji apor ke avelo lapen along kaprek election remhok na pu kamathaji apor ta avelo. Seta haladak BJP asong lapen Congress asong pen kedun komatne abangphu lason ningje hai ma. Ha nangphusar nangphisar atum ta daksi amahang thek ma pu arju hai ma. Arju hai helo. Athema dak jongsi lason pudetlo pulo tangte ha Bihar along vote nangpipedet na, ha UP along Bihari atum vote nangpipedet na pu chematha nangkok ke. Lahelo. Pini dak Phelangpi along, la Kopili alangroi akung, dak PGR, VGR alongle pulo. Kopi apotsi pini arni anta tharle ahedet. Karbi atum aphan, songja atum aphan, aphu apehang along ketheng avi pali thor pali thor, aphu keroi. Hala puson akeche kebe atum aphan pini arni an pi apotlo tharle ahedet ke, athema dak tharlelo pulo tangte, Assam angkangpi konatne konatne a Bihari atum vote nangpipedet na pu mathadam nangkok. Dak Uttar Borbil, Rongput along kedo a-Bongali atum, latum dak ke abang ke refugee. Ahem ave, arit ave, alongle phelang ave pu dak kanghon kajinso. Kanghon kajinso si ladak latum ahem arit ave esek ahut dak elomso chak tha pusi dak kechak. Pini elomso kechak ajoine pini abang ke Rongkut Uttar Borbil along a-Bongali atum pini nangplangmu, pini alanglitum ahem arit nangtuimu lapen dak akelang alon dumu. Pini ke longri longpar ahemphu pu kachekrong Karbi atum arong. Dak Mijung along jo, dak Diphu rongsopi pen kilometer 6 adim. Pini Mijung along damlo pulo tangte, edon era pen kachingkiji aphan phone a-network ave. Haladak kelelo pulo tangte apirthe kapreklo. Seta pini dak Rongkut Uttar Borbil along damlo pulo tangte, phone a-network ke aphi alamlo, Hala dak ke Bongali atum ajo kachehela ta ingting kugi pu ta street light ta pithulang. Ajo kachehela ta me turbor nangji pu. Ilitum abang ke hem arlo kekarji aphan ta me avelang. Pini solar si kachethor nang. Current kelele adim dolang. Konane konane abang ke current ari abang le, ame nang lele. Ari chot, hingkham chot. Hala ari abang ke hingdamdetlo, current kelongle, ame kelongle, aning jangje ong non abang ke ari ta inghutudetlo. Rong asor si aning jangjelo. La ari hingkham chot kopilo le pu hala, a post anu jok, ari na kanghuthu alo. Lake longri ahemphu atumlo. Ahemphu atum ke pini kangting muring si pini kedo nang, seta ha konane pen nangkeche nangkebe atum aphan pini dak recho si kepaman. Lasi pini Karbi akhei atum laso akechokche kelele, kopi apotsi checharchedet ma pu abangsi anarni pen ke kamanghulo. Seta isi ning arong alam abang ke APHLC asong amahang nangtheklo pu pen. Ha ningkan 2019 aningkan pen ilitum dote sangse chepaduklo, arong arong ilitum damlo, chingkilo, chethanlo. Parjuno kartang, ilitum akhei atum arju theklo. Hala abang ili theklonglo. Athema Kathar sir MP election kethurcheng ahut, a vote kelong ke ilitum 40,000. 40,000 longlo, laso a vote nangbat pen, nangbat pen non chuhet jong a election along abang ke ilitum kelong abang ke lakh 2 lekai anlo.